ki en kihuat um lo in, i leng diam diam ding u. Jerusalem khawpi bel a thupi dan suang man tam tak a le, a siangtho dan lim lang bang mai a vak ahi. Jesu Khrist mêl a tan vak sial sial ding. Aw tua mun thupi tak a i leng diam diam ding u, ki en kihuat um lo in, i leng diam diam ding u. Hinna sing lim liang nuai a lungkham um lo in, i tawldam ding a, kei leng hinna lallukhu ka khu tei ta dia, tangtawn tangtawn in ka leng ta ding hi. Aw tua mun thupi tak a i leng diam diam ding u, ki en kihuat um lo in, i leng diam diam ding u. He pat lam i ngaituah ding a, tuni a eima program gel hile i biakin chiat a Toupa phat a, hunte zang a, kipâk tak a um hun dia i na gel himaleh, Pathian in a mihingte â ding a nasep a na vaihawm tuni'n a i khawtâng in i tuak kha a, tua tawh kiton in a hiai san mun ah Pa Thawngkhanthang in bangkua sung ah ama tungtawn a, Pathian phat dingin i paikhawm mai ma a, poisa, himaleh gingtute â ding a lametna ahi man in a, Toupa tung ah i vui kei a kipahthu i gen ahi. A masa in a Pa Thawngkhanthang in thupina gam hon paisan ahi man in a, ama gâl ding leh sûn ding a hung pai, saptuamte program zang ding a hung paikhawmte tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a na vek un a vaidawnna saptuamte secretary ka hon nei ahi. I programte simkhiakna ka hon nei di. Evangelical Baptist Convention Church, G. Mualkoi, Lamka Sub Division. Pa L. Thawngkhanthang, kum 91, son of Phamta Vaikhawthang. Sûnna program, EBC â dingin a, a nina hita e tu, 2025 dingin a. A mun, Pa L. Thawngkhanthang in bial number 5, li a kichi ding a, number 5 hi. Sini ni 18, January 2025, Kiginni. Vui ni, ni 19, January 2025, Nipi ni. Pat hun, dak 10 leh a kim AM. Khuangpu Tualupa H. Dongzachin, Pa Paukhalian Sote, Steward Tualupa Chinlalsiam, Tualupa Chinkhanmuan, amaute le a munte uh hon luahsak chiat man un a, kipahthu i gen ahi. La gen, Nu Manbiakmawi. In mun ah Hun kem upate Chidamchinpau Vial upa, saptuam hun TBUC hun kem khut ah, huan ah TBDC, Dolka pawlte, huan ah inte khun khamuanna thugen Pastor T. Thanglianmung, local pastor, hun khâkna Hanmun ah, hun khâkna Upa Vungkhanmang, Hanmun ah Pastor Thanglianmung, local pastor in a sivuina neisak ding ahi. Siatvetna i sim to lai ding. Khuangpu tual upa Dongzachin pa, Paukhanlian Sote, a ni, ni 20 January 2025, Seppat ni, a hun dâk 11 AM a pan dâk 1 tan ahi ding. Hun kem tual upa Gominthang Sote, thugenna Reverend Samuel Naulak, hun khâkna Upa K. Chinkhopau, hiai bang ahi. Den chiang in a, phatna la khat in a sa lai ding a, thumna ka hon nei ding a, thumna zawh chiang a, la tel Pathian ngaila 382 kha a na en unlan, Vanmun Thupi Hehpihna Gam chi i sa ding a, tua zawh chiang in a, saptuam hun ah i lut to ding a, huchia ban a pai to ding hi. Bang hiam hi nop, kan nop, sep nop neite'n a, conductor a theisakna na hon piak kei leh hun hon kihong lo ding ahi. Huaiziakin a, gen nop sak nop neite'n a, hi nop neite'n a, conductor ah theisakna i pe ding a, huan a bang hiam hi dite'n a sermon bawl lo ding ahi, chi kha i kizaksak hileh i chi ahi. Sermon khawng i mawk bawl chiang a hun hong kidai lai ahihman in a, i hi di pen takte hi pah pah le hang, chi kha i kingenna hi. Pathian kiang ah i hunte kepsakna i nei di. Van a um ka biak Upa Pathian, nangman gingtute khatveivei na lâk zel na deihlam ahihman in a, zan in hiai ah ka pai tak uh Pa Thawngkhanthang na hon na lâksak ta a, ama ziakin Toupa thupina leh pahtawina, minletna nangmah ka hon khusak uhi. Ko deite la het kei himaleh Toupa, tuni a nangman kote tuah ding a na na phal ahihman in, hiai program zang ding a kong kisaknau ah, na Kha Siangthou na mite hong luah inla, hun kemtute, hun zangtu dingte leh intêkte, paikhawm mite ka tan ding ua kul na sak bangbang tawh Toupa, hiai hun hon zawhpi dingin na khut siangthou hong kikemsak in, ka Toupa Jesu min ka hong thum uhi. Amen. Phatna la i sakhawm ding a, tua zawh chiang a saptuam hun ah i pai to di. Vanmun Thupi Hehpihna Gam. Mi siangthoute in ahi. Amau kiang a na ten theina, leitung vante nusia in, leitung nite a bei chiangin, van in a i teng ding. Tangtawn in nuam thupi tak a, tengteng inkuan khat hiu. Huai in nuam a teng sam dingin, michi namchite chial hi. Leitung nite a bei chiangin, den chiangin in nuam sung a, mi siangthoute tenna gam a, van in a i teng ding. Hondampa sihna mun thupi, gen u. Kisak khol u na hi lai in. A itna thutak sâng in. Leitung mite a bei chiang in. Den chiang in in nuam sung ah. Khat khat a paikhiak chiang un. A kiam u inkuan kim zong. It teng ngai teng khantawn mun a. Kim ni chi a um ding hiam? Leitung nite a bei chiang in. Den chiang in in nuam sung ah. Mi siangthote tenna gam ah. Van in a i teng ding. Van mun thupi hepina gam. Mi siangthote in ahi. Amau kiang ah na ten theina. Leitung vante nusia in. Leitung mite a bei chiang in. Den chiang in in nuam sung ah. Mi siangthote tenna gam ah. Van in a i teng ding. Tangtawn in nuam thupi tak a. Tengteng inkuan khat hiu. Huai in nuam a teng sam dingin. Mi chi nam chite chial hi. Leitung mite a bei chiang in. Den chiang in in nuam sung ah. Mi siangthote tenna gam ah. Van in a i teng ding. Hondampa sina mun thupi. Hepina thu a gen u. Sâng in. Leitung mite a bei chiang in. Den chiang in in nuam sung ah. Mi siangthote tenna gam ah. Van in a i teng ding. Khat khat a paikhiak chiang un. A kiam u inkuan kim zong. It teng khandawn mun a. Kim ni chi a um ding hiam? Leitung nite a bei chiangin, den chiangin in nuam sung a, mi siangthote tenna gam a, van in a i teng ding. Awle, program a ban ah paito nawn ding a, saptuam hun ah i lut ding a, saptuam kei in ka hun la ding a, kei zaw chian a dol kate ana kisa leu chiana i theikholsak ahi. Tuni'n a, i in ma ma, saptuam member Pa Thawngkhanthang in a zan in hon na paisan a, ama tanchin sau tak gen di chi maleng gen thei di a tam a, himaleh saptuam a kimu a tângpite ka hon gen ding a, huan a intek lamte'n a tanchin tamzaw hon gen di ahi man un a, amau khut ah a tamzaw kikoih ding ahi. Saptuam tawh kisai theituak khenkhatte ka hon gen ding a, Pa L. Thawngkhanthang hi 1933 kum in a Kângkâp khua ah ana piang ahi. Huan a baptisma ahileh ni 2 kha 8, 1957 in a Pastor Kaineng khut ah ana tang ahi. Huan a a lawinu Nu Ning ana pham ta, Nu Nuamzaning tawh dan in a 1961 kum in a Pastor Lamgin khut ah ana kiteng uh ahi. Hiaite hi ama tanchin i saptuam a ana kizatna tângpi leh a dinmun ana hi a. Huan amau nupa hi mi kithutuak tak ahi ua. Huchi'n a, a lawinu Nu Ning Nuamzaning in a 2019 in a a hon na paisan a. Huai nung in a ama hi damlohnate nei in a hong kikhua in a, a nunggu bang hon tat sia a, huchi'n hong kikêm to in a biakin leh hon nai zo nawnlo in a, in a kikep thei dan dan bang in a na kikêm a, huchia na khosa to lui liai dan a ki om ahi a. Himaleh ama Pathian thu du ahi a, i tutpi leh Pathian thute hi holim a ut a, a kiang ah om nuam bang kisa ma ma hi. Huaiziakin a ama hi gingtu muanhuai ma ma, mi chi tak, mi kuhkal leng ana hi ahi. A hat, a dam a biakin a nai zaw lai teng tu biakin nawsia lote lak a khat ahi chih kha tuni'n i muh theih leh i zak theih ana hi ahi. Huaiziakin tuni'n a, thupina gam ah a it ma ma a lawinu ana paisanna nung ah a man tua zui ta hi man in a, amaute'n lungmuanna, khamuanna Pathian âng a um ta hi man un a, amaute hi tuni a sûn hi man in a, amaute ziakin a lungnopna leh kipakna eite'n i tan ding a hon ngâklahsak ua hi zaw ahi chih kha a thak in i kizaksak hial a. Saptuam in a, sihna manna, saptuam mite, memberte a sih chiang in a, chi'n a ana kih sek a, i na hi zel ma bang in a tuni'n Pa Thawngkhanthang gâl lo theilo, sul lo theilo ahi man in a, i saptuam in a i kithuahpi theina um sun, i thuakpi theina um sun chi'n a, hiai ah dangka 4000 hi saptuam in a gâlna in a a kipia a, a lemtang intekte, a lemtang penpen hong lâksak leu a hoih di. Toupa'n hon vualzawl leng a. Tu'in a Dorkate hun i pe di. Kei kong ding dia, tunia Pa Thang sûn ding ah hung pai, a gamla a nai ah a hung pai khawmte tengteng, i Toupa Jesu min in na vek un chibai kon bûk masa hi. Mihing program gel leh ngaituanate hi Pathian a tawh ana kibat lo dan i Laisiangthou na gen bangin, tunin hiai san tak ah hun i zang di chih zan, zing, sûn khawng tan in a i ngaituana um kha het kei a. Hilele Pathian program bawl kha mihing in a i sel theihloh dan a kilang ka sa ma ma a. Hinna hon petu Pathian in a hun hon piakte leitung ah i zat di tan ana sehkholsa. Tunin a Pa Thang in a i Laisiangthou kum 70, hatna ziak ah kum 80 a chih lai in a kum 91 tan leitung hinkhua ana zang a, etton huai ka sa ma ma a. Nu leh pa thumang, Pathian lau leh Pathian zahtak hi ding ahi, chih a hinkhua sawt dan leh sau dan ah, têk nung hatlo nung na tan a le biakin lam zuan teitei, keima ma in le ka mit ah ka muh hun a tam a, pahtak huai leh etton huai, ziltuak ama kipat a muh di tampi a um in ka thei a, hampha ka sa a. Tunin a hiai bang lusûn a eite paikhawm thei a, amah gâl thei a um hi hampha ka kisa hi. Tu sûn hun a amah veh ding, zan khawng a le ngaituana lungsim a um hilele tutung ah a damlo pen ana kiphawk khâk, i chi diam ah ana kiveh kha man lo, zing nitâk khawng bang a hon dampih lai hileh veh di chih khawng Dorcas committeete lungsim ngaituana gel ahi a. Hilele kiveh man talo in, aman a tângtawn mun ding kin tak a hon na zotsak ziakin, Pathian vaihawm leh Pathian gel a hun tung ta hi man in, Pathian tung ah i vui kei a, Pathian kiang kipahthu i gen zaw ahi. Ka hong dinna san, kon sêmsuah ding ua, ama tung ah hihthei dang kinei nawn lo, veh leng la kiveh kha lo ahina ah, Dorkate tengteng sik leh tâng in, i saptuam a numei tengteng sik leh tâng in ah, ama luang a damsa pen puan kon tuam ding ua, huai tu ka hun zawhnau ahi ding, committeete'n kon sêmsuah ding uh. Hong pai aw le. A ban ah pai ding a, ha lamte le man sim tau ahi. Hilele kinawh kei ding a, i mun i mual kha a nop ziak ahi chi kha i thei ding a, a lei tawnau nidang tu kibang lo deu ahi a. Hilele, program item a tam het kei a, tuna intêk lam hun i pe ding a, amau hoi a sak bang bang un ah, chil lo hial in ah, kinawh het lo in a hun hi leu chin a hoi di. Tuni kha i man baih tho di hi. intêk lam ah ken kon gen di a. Tuni a ka pa gâl dia hung pai gamla leh nai a um hileh, na tha uh, na zung uh, tuni bang a diak a, EBCte a ding ua Sunday School pat ni bang ahi a. Ko saptuam ma ma bang le, Sunday School pan theilo a, ka pa'n hon khâksak a bang hial a. Himaleh hiai ka pa ziak lei tuan kei a, Pathian thu thu ahi a. Tua ziakin kha, a gamla leh a nai a hung paite tengteng i Toupa Jesu Khrist min leh ka pa'n a hon itpina jal un chibai ka hon bûk masa hi. Bangteng hileh ken ka gen ma'n ka pa pute hun ka hon pe masa dia, huai zoh chiang in, huaite'n a zoh chiang in ken ka hon gen zom nawn di. Pute, hung pai ua la. Masapen in, hiai bang sûnna hun ka tupa pau ziak a sûnna hun, hun manpha hoih tak, khaw-nuam tak, buaina bangma um het lo a hon musaktu i Pa Pathian tung ah kipahthu masa in ka gen a. Huai ban ah hiai a hung paikhawm ka tupa pau, U Thawngkhanthang, sûn dia hung paikhawm tengteng, a gamla nai a pan a hung paite tengteng tung ah Pathian min in i tung ah kipahthu gen in chibai ka hon bûk ahi. Tuni'n gen dia bul a pat saupi ka chi sim le han lam bang leh man sim chih bang leh non gen u leh ka lung bang hung buai sim a. Kei upa kei leng le kum 70 leh kiat hawng ka pha ta. Hilele tuni a i sûn uh kum 90 leh chih a hung hih chiang in kikhe ma ma ung a, hilele ka theihna chiang chiang ko pa mau pute, pate tanchin hon sut zek leng tuni kân hiai thu genna um kha nawn khol lo mai thei. A tate'n le a pa pate, pa pute, kuate bangchite bangchi chia chih le thei khol lo di ahi ua. Ken ka theihna chiang, keima khaw theihna chiang chiang 52, 53 lak vel thu a pan in ah kon la dia. A bul tak a pan di ka hi. Ka pute uh mi nga a pha ua. Huai ngate lak ah Kângkâp a ka pu lian pen uh va teng in ah, huai tate'n ah tua ko ka pu Kângkâp a a va teng ka pu sang thumna chi ni, kei pu Ngulsoi a thumna hi a, amah suan ka ni Kâmning ahi a, amau gel hong kigawm in tapa hon nei a, tuni a i sûn uh U Thawngkhanthang ka tupa pau hi hong piang masapen ahi a. Huan ah ko chi lehang ko unau ka pate uh pasal nga leh numei sagi ahi ua. Huai numei sagite lak a tuni a i sûn uh i U Thang uh nu kha a gukna hi a, a nuai a khat om lai a, huai hi Phaitong ah a si a, a thei le tampi na um di ua. Huan ah amau unau lak ah ka ni tawh Kângkâp a ka gangte a kiten lam uh leh a hunte uh ken ka thei pha kei a. Huan ah ka gang le sawtpi damlo ahi mai thei, tate thum, numei khat leh pasal nih ahi ua. A numei pen sawt pek in a si ta. Huan a dam sun tuni a i sûn pau leh a naupa Goihzanang na thei di ua, hiai khang a lan va a si a, nikum lam in a tapa pa tun Thangkhansuan a um a, piang tawm ma ma chih di ahi ua. Huan amau ban ah ko unau ah tuni a a pute uh, ka pate a dam um nawn lo, ka pate dam um nawn lo ban ah ko unau, ka pu Ngulsoi suante lak ah kei pa upa pen ahi a. Kei pa upa pen a, huai in a tapa nga hon nei a, tanu thum tawh hon neite, tanu nihte a si ta, tapa nga hon neite, tapa thum in hon sihsan nawn ta. Tun kei leh ka nuai a ka naupa tawh, ka kâl ua numei khat tawh thum ka dam tit tit lel ua. Huaiziakin hichibang nim nem a ki om lai in tuni'n aman sihna a hon tuak a, amah tungtâng sihna ka ngaihtuah chiangin tuni a i suanpa i U Thang uh hi a hinkhua chik a pan ahi a chih hong tun chet uh ka thei kei a, ka pa'n Kângkâp a meithai a a um un, gentheihuai hehpihuai sa in ah a va pi khia, ko in ah ka umpi ua sawt lo. Ko in pansan in ah lote zong in ah, inte zong in ah, in a hon nei khia ua. 1955 kum khawng in le kei le ka tei ta, Tuivaizang lam khawng a lo vât in ka giak ua. Amah hi mi a mi ching, kei mi a mi pheng tak, mi nuakhat tak, ka inkote'n ka ute'n hon sunuak ua. Hilele aman hon khem a, amah pang bêl in, a jan puan sil in ka ihmu zel a. Amah mi hinkhua hi mi hoih, mi ching chih dei a, kei a din le ching a, kua din le ching a, tuni'n a tu a tate ahi a, ahihkeileh a thei kha khua le veng kua hi a, amah gitloh lam gen di thei in a um uh ka gingta kei a. Khua sawtpi ka tengkhawm ua, ka inkong lam uh a kigamla, ka phaitam lam uh kimat dek tak in ah ka um ua. Tanchin ka kihoih thei ma ma ua, amah hi mi nunnêm, mi hoih, kuama tawh le kina lo, zi le ta tawh le buai a hang a, insung a kitom loi loi hiam ahihkeileh vua hiam ahihkeileh khanvual lak a mite vua, mi khanvual tawh kinate le hilo ahi. Huaiziakin a zi tawh den in i za a, 1961 vel in a hong kiteng ua, a kiten nung un leng a zi tawh a kinak lam uh, a kisual lam uh, a kivuak lam uh za ma ma lo ka hi ken leng. A chitna hi amah omlo a sih ziak a hon puang leh ka hi tuan kei a. Mi ching, mi hoih, mi nunnêm ahi a. Tuni'n Pathian kiang ah hon paisan ta a, Pathian ah lungmuang tak in a khawl ngei di chih le i muang ngam ahi. Huai ban ah amah le mi vangnei chih di hi a, vangnei chi leng a zi mit mial in ah sawt tak a hon khoi a. Huai ban ah a tate numei khat kha a suan leh kon gen lai dia, pasal nga leh numei thum a pha ua. Huaite lak ah numei a neu pen kizenlouhna natna hoihlopi awmnate khawng vei in sawtpi dam zo lo in piching a omlo in a hon beisan a. Huai ban ah khawsa to zel in Mualpheng ah bangtan hiam sawt tak ka hong om nung un Lamka lam ah hon pêmsan ta ua. Lamka lam ah hong pai nung chu ka thei pha kei a. Huai nung in le Thangzalam pa gilo a, insung a inkuanpihte hi a, zi le tate tawh kisual, kina chih lam le a tu a tate'n le gen diu om din ka gingta het kei. Tuni'n Pathian thuawi i chi ua, Pathian thuawite huchibang i hihna di leh i dinmun di hi'n ka thei a. Pathian in a Johan lai, Johan 14:15 i et leh Jesu'n itna ahi dan a gen a, ki-it tuah chiat un, Pathian itna hi i chia. Eite i ki-it tuah siam uh hia, i maban uh leh i duty uh ki-it tuah di hia. Huan a Korinth laikhak khatna bung 13 a i et leh, itna mi'n a neih leh, itna tu a dawh zo a, a migi a, a nunnêm a, ama âng sung a khual kei a, chih khawng saupi a na gen suk don don a. Hiai a, i Laisiangtho Korinth laikhak khatna bung 13 a qualification, Khristiante hihna di, itna i neih di dan, itna gahte a man a nei zek in ka thei a. Tuni'n ginlelhna bei in a Pathian kiang tung di chih hi ka gen ngam a. Huan tuni a hiai a hong paite, eite le bangchi chi in um ua, Pathian toh i kâl thu kilem a, tuni a i suanpa bang a nunnêmnate nei a, insungte, khawtângte a mi tawh kisêl kinakte sawm lo in, Pathian deihdan a itna nei kawm in hing lehang, Pathian kiang a nuam tak a khawl di hi. Huai ban a damsung i ngaihtuah chiang in, kum 91 dam, tu'in i lak ah kizong leng i tawm mahmah din ka gingta. Ken leh kum 91 ka phâkna di tam a tam sam lai ei ve. Huaiziak a Pathian itna leh Pathian lungtuakte damsawtna le mu a, huai ban ah Pathian lungsim a it a nei tak takte damsawtna ban ah, insung khawsak bangkim a vai veng a, a hoih a. Tua mah bangin aman le a insungte a vai veng a, a tate tu'in a dam siau siau in, numeite'n le pasalte nei in a, in bubit chiat in a um ua, pasalte'n le zite nei in, in bubit in a um ua. Huaiziakin amah hi tuni'n etton tâk ka sa mahmah mai ahi. Tuni'n a pute ka hi u leh bangmah ka hi kei ua, kou a pute ka hi u leh ka ute pasal nga lak a a masapen suan bei in a hung sia, a piang lo chu hilo in. Huai zaw in a, a nihna in le insuang di pasal nei tuan lo, si zel. Huai ban ah a thumna, ka upa le a si khin a, tapa khat a nei a, tuni'n hiai insung ah amah pu a pang ahi. Hilele tuni a khualgam a ana pawtkhiak ziakin thugennate hunte bang zang thei dingin a um kei a, kei ka unau lak ua upa pen leh lian pen tung a hung tua, ken hun ka hon zang a. Hampha le ka kisa a, mihing hiai zahte mai a, kei pau siam lo, thugen siam lo himahleng, na mai ua thugen thei a hiai tan ka hung din theihna ah, kei bang le ka taksa hat nawn kei a, khezoina bang in le hon tuam a, tu bang in le chiang a kinam ken kawn a thugen ka hi. Huaiziakin a pute hi kei nuai a pasal khat a um lai a, tapa li leh tanu li a nei a, huan ken tapa thum leh tanu thum, guk ka nei a, ka niam hiai hiai ua, ka ute lam uh i suanpa pute hi mang hiai hiai te bang deuh khat in a, a lian lam ka mang ua, a neu lam Pathian vualzawlna neu kha ka na mu a, huchia hing liai liai, nêk tawm zong a hing liai liai khawsâng in ka na hi ua, hileleng tuni'n hiai a i suanpa U Thang hi a insung i et chiangin a bubit mahmah ua, mi eng lo di, chi leng mi eng lo zaw kua um kei le hang leh, mi eng tun tun a khawsa ding mu in a um kei ua, Pathian vualzawlna, ama hoihna ziak a tate'n dong to ahi chihte ka ngaihtuah chiangin, a hinkhua hi mi hoihte mah Pathian pahtâk leh damsawtna bang a nei ua, huaiziakin enhuai ahi chih hi tuni'n ka hon tâklang a. Huan hiai bang pute hun a hun kon zat theihna tung ah sawtpi va gen gen ni, chi leng le hun kinawh thei ahi man in, tuni'n hiai zah kon gen dia, kipahhuai le ka sa a, insung ah puankhu in ka va lut dia, huai ka hun zawh nai di, ka kipâk hi. Tuna ka pute un a it dan kha a hon gen a, ka pute un a it tak tak ma hi a, hiai ka pa leh ka pa neu tawh ni khat ka nei a, 1900 ka theihkhelh ahihkeileh 71 vel in kha, tulai pau le chu cancer chih di ahi a, a kawng a meima um a chiu a, huchi hun a sihsan a, ka puteu khan huai a, chi hiam ka puteu hon na khoi let sa hi a, tua ziakin ka puteu ka zah pen ma ua, a hon itna uh a leh tampi'n Pathian in vualzawl leh chih ka thumsak lai uh ahi. Tua ban a tuna ka pa tanchin tampi, kei sâng a le thei zaw neu a pat a tanchin a genna pute a pat in i za ta a, ka pa ahihleh ko ka pha zo het kei uh. Piandan in pasal guk leh numei thum ka hiu a, tuna pasal khat leh numei khat in hon na sihsan ta a, unau ah. Huchite lak ah kha ka nu a khel hi zaw lo in, ka nu'n hon na tai kei leh ka pa va in hon tai ngei mawngmawng lo chih dan ahi a, ka pa ching pen mah chih di a gen di, tampi um mahleh, hun mang leh kinawh dan in a thugen man kha hâl lam bang zo tau hi chih khawng a zak leh i gen nop teng ma kigen thei zaw zen kei a. Himahleh ka pa'n a hon itnate jal in kha, amah kha, bang i chi dia, hiai tak a Saidan khawng a le lo bawl a hung um, huai a pat a paikhe nawn in ka pa neu tawh huai, den a hon gen tâksa bang in, Lanva hung si pen. Huai in kha ngailu mah, amah in tua ziak a kah kah in hung paikhia hi chih kha a gen ka za. Huai a pat in kha singtâng lam a hung um den a, singtâng lam a pan in kha kei a lian pen ka hi a, ka neu a pat in school le ka kai ut kei a, lo khawh le ut tuan lo, ka let chiang a sepai pang di chih kha ka thupi ahi a. Ka pa hoihna jal in kha sepai a le ka pang a, sepai le ka na pension a. Himahleh kei leh kei kigawt ka hi a, school ka kai lo ziakin ken theina himhim ka neilo ziakin kei a din haksa mahmah. Himahleh ka pa hon itnate jal in kha, a hon na, aman hoih tak a hon na thuaina jal in kha tuni tanpha, security guard in a sepai hileh, bangmah buaina umlo a, dam tak a hung tung in ka nu leh ka pa, ka pate hoihna jal in ka vui thei a. Ka pa leh ka nu tung ban ah Pathian tung ah a thak thak in kipahthu ka gen ahi, hiai bang tanvo ka neih ziakin kha. Ahi tua ban ah kei kia in hon sut sut leng ka naute bang le, a sut ut uh om de ziakin kha. Tuni a hiai a sigal dia hung pai tengteng a thak thak in kha, a gamla hi in a, a na hita in a, na hung thasenna tengteng uh a leh tampi'n Pathian in noute hon vualzawl hen chih ka hon thumsakna hi. Ka kipâk, ka naupa'n sawl lo hun gen hen la, huchi'n ka zo diu ko. Bang khat Shillong a a nu neite den a ka gensa bangin kha, pasal guk leh numei thum ka chi, pasal khat in hon sisan ka chi a. Huai pasal hon sisante tun a, a tate nih tawh Shillong ah a nu a um a. Huaite le a sûn ma ma ua, huaiziakin WhatsApp group ah kha a hon khâk ua, huai hon na simkhiaksak teitei in a chi a. Huai kon simkhe dia. Huai in a kei hun kon zo di. A masa in pupu, pupu na tung ah ka kipâk ma ma uh hi. Kei leh ka nau â dia na hon thumsakna, na hon thumsak gige nate ka dam sung un ka mangngil ngei kei ding uh. Nang tawh bang pu ka nei uh, ka neih khâk uh hampha ka kisa ma ma uh hi. Pupu, nang a kipan zil ding tampi ka nei uh hi. Khatna, na felnate, nina, na nunnêmnate, thumna, na dawhzawnate, lina, na thuakzawnate, ngana, na mite tung ah na thilhoi bawlte. Pupu, tun zaw, tun zaw leitung natna leh haksatna thuak um nawn lo, lona mun ah Pathian kiang ah khamuang tak in tawldam mai in aw. Gelhtu Bebel tawh Sawson. Tua ban ah a nu la tel, hun tui bang kiam zel, kiam zel e chih hon la saksak un a chi a, hiai la sakna di um a leh, hia kha hon sakpi leu chin chih kha ka hon gel lai di. Tuni ka pa sina tawh kisai a program kinei chik tak lak a, conductorte hitaleh ka ute deihsakna tawh tuni a hi hun sau lo zang thei ding a ka um man in ah kipahhuai ka sa a, amaute tung ah kipahthu ka gen masa hi. Huan ah tuni'n ah nai leh gamla, ahihkeileh mun tuamtuam a kipan a, ka pa bangma lo himaleh, itna ziak a hun tampi sumang a hung kalsuan, tuni a hung paikhawmte tengteng tung ah kipahthu ka hun gen a, note ka hun na chibai ahi. Ka pa hamphatna ka hun chi pah ding a, i hun kinaw ahih man in, ka pa hi hampha ka sa ma ma a, bang ziak hiam ka chih le, tuni'n ah a leitung khualzinna kum 91 vingveng tuni'n ah, ama pan a Pathian vualzawlna gilagah a tante leh tu leh ta bangza hiam a neite tawh hinkhua zangkhawm a, kum 91 bang a khualzinna zang thei dingin Pathian in a hinna hâtlo chikte a na kepsak a, Pathian ziak ahi ka chi a, Pathian thupina ka pia a. Hiai bang leitung khualzinna tawh kisai ah, mite'n ah 90 gen tâk lo, a kum leh mu man lo a mi tampite'n sihna hânmual na liamsan lai in ah, kei ka pa hi kum 91 bang dam a, a khualzinna zo ahih man in hampha ka sa pen ma a, zan in a si chi a hun hil un ah, ka lungsim a dong, ka ngaihtuana a hung lamdang ma ma a, huai ah ka ngaihtuah tu bang hiam ka chih leh, ken ka nêk ka tâk zonna ziak a ka pa si di bang, zingkal a leh ka muan lo sim maleh hi a, himaleh, a hih theih liai nak leh chi'n ah kei le nasêm in ka kuan a, a hung si hial tak in ah, ka lungsim a na ma ma a, kuan kei kha leng ka pa sihna bêk a mêl mu kha di hing a ka chi a. Huchi'n ah, ka tun in ah, khasa sim ka hi ding a, huchi'n ah, ka pa ka na ka va vaidawn a, himaleh nidang a ka hopi chan hon dawng a, zan in tu a hinna zo ahi tâk man in, a leitung khualzinna zo ahi tâk man a hon na dawng het kei a, a lu ka sawi a le bangma lo a suang mai ma ta a, poi ka sa leh lam ah. Himaleh tuni'n ah, denai chi ma bang hampha ka sakna tu, a tate'n ah suan leh pâk a neih di zah mu khin a, ahi kei leh, huan ah a tute lak ah leng bangzah hiamte'n ah tusawn mêlmu a um man in ah kipakhuai ka sa a, hiai bang ka pa hamphatna khat hi'n ka thei a, leitung khualzinna a haksatna gen ning chi leng, ka pa hi haksatna tampi tuak ding ka gingta a, a pianna khua a hinkhua zang kha lo a, a khanletna khua bang um a, ahi kei leh, a lo nêk leh tâk zonna bang mun tuam a, nêk leh tâk zong bang a kuan khia ahina, ka pa hinkhua chi thum ban le khen thei a, Kângkâp ah piang a, huchi'n ah Mualpheng lam ah ana khang khia a, huchi'n ah den a hon gen ma bang un ah, u leh naute ziak, nu leh pate ziakin mun tuam bah lo ana bawl in hinkhua ana zang a, a hinkhua sut ni chi leng, ka pa hinkhua hi enhuai lawm lawm khol lo mai thei ahi. Huaiziakin himaleh Pathian in den a a gen uh a hoinate jal maleng ahi ding a, tuni'n ah suan leh pâk hon nei lim lem in, ama haksatna dawn zo kei maleu ung, tuni a leitung a ka khualzin sung ua hampha kisakna pen pen tu, a neu pen a pan a a lian pen tan a, insung a zukham a kinga leh ka um kei ua, huan ah insung ah thil hoilo, khawvel thilte, thil deih leh khalam mite deihlouh thilte tawh kisai a kinaksiatna le khatvei le a um ta di kei a, huaiziakin ah hiai bang hon suangtu hilh a, hon na hilh di hileh, hon na hilh theilou kha mai thei. Ka pa'n a hon hilh ngiat ngiat a, hichi'n na hong khosa ding ua, hichite hoilo ahi, hichite hoi ahi chih leh hon hilh ngiat ngiat thei samlo ahina, tuni'n ah ka pa hi mi mawl chik, himaleh tuni a Pathian in a suan a pâkte hon dom sâng a i chi ding a, nei leh lam ah mite pha zo kei maleu ung, ka inkuan khosa ua, zite vua a, zite khenbai a, ahi kei leh ta leh naute khenbai a khenliam leh ka um zen kei ua, tuni'n ah hiai bang le ka pa hoina tungtawn a Pathian vualzawlna ka tannau hi din ka gingta a, hiaiziakin le Pathian min ka phat ahi. Huan a den a i gen ma bang ka pa kha mi chingkam mahmah hi a, kei bang le ka neu lai a, ana thulimlo la sam chih dia diam ah, mi haisim maleh ka hi ding a, mi sekul kha, ka khawlui ah ka ten lai un ah, lekha kâmna na zang sek ua, huai ah ka va hoh kha mun chin a chi leh lekha kâpte ka vet uleh, a ente chêng 5, a kimawlte chêng 10 chin hun gam ua. Ahihleh ka pa'n a huai tu hi mahmah hi ding ahi a, ka pa'n a a hon tai a, ken leh ka dawn didan tuan ka thei kei a, lun leh mang lam tam vaivut suak thei ka si khim khim a, ka pa heh mahmah a, huai ah ka pa hehna khatvei ka tuak a, huan ah ka hung let sim nung in ah, khatvei nitâk khat khesil din a hon sawl ua, ka ut tuan kei a, huai le a hon vua ua kap kap mai, a lup kuan tan uh ka kah leh huai nin tu thum vei a ma hon zep a, ka pa zep thuak kha masapen leh ka dia, a dangte ka pa'n a zep lam leh ka thei kei a, tua hi ka pa'n ip lah mahmah hon zep hi din ka gingta, tu khawk ka ngaihtuah leh hampha bang ka kisa hi. Tua bang ahi a, tuni'n ah, hoihna i chih chiang in ah, tampi le genkhâk ding um ding a, hoihlona i chih chiang le, en i pate i muang mahmah a, i neu lai bang in le i pate mi tengteng tung ah hat din i ngaihtuah a, tua bang in ah, en i pate muan lai in mite chimtâk khat le nei kha ding, tuni'n ah a hei suk a hei tona a, ka pa hinkhua a, leiba sângba bang ahi kei leh le, mite zakdah bang ana genkhâk zen zen leh le, tuni'n a sina tawh kisai a, tuni ban aman leitung ah hon umpi nawn lo ding ahi manin, tua bang tuak kha, tua bang a na nei kha i um leh le, tuni'n na ngaidamnau kei a tapa tungtawn in a ka hon ngetsak ahi. Huan a, tuni'n a ka pa'n, den a ka u'n a a gen lai in a, a nuneute i chi ding a nei dingte la deih khat hon gen a, ken le hon gen zel di la, i lawi upate man ta hileh ka chi a, ka gen ngam kei hile le, den lam chiang a hun aw zaw deuh den a tel masakte bang i sak masak le le, a hun um nawn kei leh, bang a, nitâk kâl haw leh sak thei a um liai leh la, ka pa'n a, la khat hoi a sak khat ana um a, Tungthangvan khawpi thak nunnuam ah chi hi, ka u, Bangalore a um in a i pa la deih, hiai ana tel in chia tu zingkal ka phone leh a hon gen ziak in a huai ka hon gen dia, i kidaih kei lua lawm lawm le leng, ngaihsiam in, ngaih ahi ding a, i kidaih zen zen khâk leh tua hi Tungthangvan khawpi thak nunnuam ah, biakna la, Pathian ngai la hiam ka thei a, tua hi hun awl um leh hon sakpi leu chin a di aw chi hi ka hon ngenna hi. Ka kipâk e, hiai zan ken kon zo ding. A kiding ngeilo lua in chin kinal va sim gige a, himaleh hon ngâk lai ham ham unla, tute ka gen kha kei a, tute kha, ko unau a pat a, tute hile 22 ahi a, tusawn kha nga ahi a. Ahi a, hiai ka hun zatnau a zawhna dingin a, huai ban chuang ding nawnlo di. Tuna a tute'n kha pâkpiakna hon nei diu a, huai pâkpiakna a zo tawh kiton a, ko inte khun zo di ka hi tau, ka kipâk e. A gen nop tung leh gen man lo, ha lamte'n hon nawh sim ziak uh ahi a. Bangteng hileh, huai lam kinawhsak khaw hoi, khaw hun hoi tho ahi chiang in a, i he hun i pai kei ding a. Tu'in i pastor pa'n a hunpi a hon zang ding a, tua zaw chiang a Shillong a, a monu chi mai ni maw, a la tel uh huai sa ding a, huai sak zaw tawh kiton in a hun khâkna hung hi ding ahi. Huaiziakin a tu'in a i pastor pa'n hun a hon la di. Pathian in a hun thaveng a hon pia a, sihna ziak a kikhenna hung tung maleh le, kilawm tak a kikhakhe thei ding a programte zang thei a i um ziakin a, tanunpitu masa in a i biak Pathian tung kipahthu i gen ahi. Huan a ken le tuni a i na sun tâk Pa L. Thawngkhanthang, ama tawh kisai bang hung kigen chiang in a, a ithuaina hung lang sem sem a, ken le ka sun thu ka hon puang ahi. Lehlam tak ah hampha ka sa a, kum 91 bang dam a, a hunte zang thei, tate kia hilo, tute mêl mu a, tusawn mêl mu ban lai i chih chiang in a, mi hampha ahi. Mihingte si theilo di bang hita zen zen le hang, haksa lo tel di ahi a. Si ngeilo dingin kikoih le, damloh hun bang hung tung dia, hâtloh hun bang hung tung dia, si la hilo hing min pua a chih dinmun ah ding vek mawk le hang, hithei hetlo ding ahi. Huaiziak a, khelhna ziak a mihingte hi buai a um gai i hih man in a, Pathian in a sihna mihingte tung ah a hon tut kha, ei â ding a i hamphatnau ahi chih mangngilh kei le ka ut ahi. Si ngeilo hile chu tekkuan pipi bok vâk phial phial khawng a kipel he hu mai thei hiu maw khawlai dung teng ah. Zat la zat tâk nawn lo, bangma la hi thei nawn lo, an le ne zo nawn lo phial phial khawng ngai chia kha, slow motion ngen a kigamtâng ding i khawsung khawng ah. Huai kha Pathian in a hoihlo di ahi chih thei chiang lo ziak a, sihna kha mihingte tung ah hon tunsak ahi. Huai zoh chiang in a, sihna i chih kha leitung i pawtsan theihna ding a kong kihonna ahi ziakin, tuni'n a vangtahna dan in in a la a mihingte'n a kikhenna, kimu nawnlo di kikhenna ahi ziakin a, himaleh khalam thil a ngaihtuah le hang, leitung pawtsan ding hang a i tâktawn mun di, i zot hun di, i zot theina ding a kong kihon ni hi ahi ziakin ah, hun kipahhuai tak leng hi ahi chih le i phawk uh deihhuai ka sa hi. Ahiziak a gawtmun a pai di tia dia chu kipahhuai khol lo di, damdam uthuai mai thei ahi a. Huchibang khoi um khâk leh chu dam den leu chin le den a kon chih bang a slow motion ngen a hinkhua na hon zat uh ngai di ziakin gimhuai ma ma di ahi. Huan a, intêkte le hamphau ka sa a, upate'n a na masa pul masa a chi uh kha, zui kha in a ka thei a. Tate'n chu nu leh pate vui di mah ahi a. Nu leh pate'n tate vui tampi ki um ta. I pai di dan a chu tate'n nu leh pate vui kha leng huai kha lungkimhuai pen din ka ging ta ahi. Sina tuak di tho tho hi lai a le, i duh thusam hileh chu huai hi di ahi a. Huchi lai in tuni'n intêkte bang i hamphau ka sa a, nu leh pa vui kha a pang ahi ziak un ah, huai lam pang ah ngaihtuahna pe le uthuai ka sa ahi. Kikhen sina ziak a kimu nawnlo di chi dan lam ah i ngaihtuah leh chu i lungmuang lo thei mah ahi. Hileh le nu leh pa vui kha thei a um, Toupa'n damna hon pia vui thei i chih chiang in ah hampha thuai lua hi. Chi lam in le ngaihtuah leu uthuai ka sa, hiai thute khawng in le kikhamuan leu chi hi tuni'n ah ka deihsak thu ka hon gen masa hi. Tu hun in ah Toupa thu in a kikhamuan le uthuai ka sa a. Tulai in ah hun nanung thu tawh kisai ka lungsim ah a hung um ma ma a. Huai thu lam mah gen le hang chia hung kisa ka hi. Tanchinhoih Marka bung 13na, chang 32 a kipat 36 tan. Hiai sim in a, Toupa thu in a i kikhamuan ding a, huai zoh chiang intêkte dia thumsakna hun zang in kei hun ka hon zo di. Tanchinhoih Marka bung 13, chang 32 ah kon sim di, Pathian thu i ngaikhe di. A ni leh a dâk thu zaw, Pa kia lo ngal van a angelte hiam, Tapa nasan in leng kuama'n a thei kei uh. Pilvang unla, kiging gige a um in thum un. Chikchiang ah hun hung tung ding hiam chih la na thei ngal kei ua. Huai tuh mi khat khualzin dingin a silate khut ah a insung, mi khat khualzin dingin a silate khut ah a insung thuneihna pekhia a, a nasep ding uh guan chiat a, a kongkhâk vengpa kiging gige a um dia thu pia tawh teh thei ahi. Huaiziakin kiging gige in um un. In neipa hung kik hun lah nitâk lam in hia, jan kim in hia, a khuan in hia, ahihkeileh zingkâl in hia chih na thei ngal kei ua. Huchilo in zaw a hung pai guih dia, ihmu in a hon mu kha ding hi. Na kiang ua ka gen tuh mi tengteng kiang a ka gen ahi, kiging un, a chi hi. I Toupa Jesu'n a nungzuite kiang ah, hung pai kik nawn ding, si ding a, van a lâk to a um ding a, himahleh hung pai kik nawn hun nei ding ahi dan a genna ah, a hung pai kik nawn hun bang hun ding hiam chih kitheilo ahihman in ah, kiging gige in um un, kiging un, chia a nungzuite a thuhilhna thu ahi. Huchi lai in a tulai hun zat dan khawng i et chiang in ah, hun nanung lam i Toupa hung pai kik dek lei ta mai diam chih thei ding khop a ngaihtuahna nei thei dingin ah, khawvel hunte a hung kihei a, a hun leh ni ding thu Pa lo ngal in a thei het kei. Himahleh, hun nanung lam chiang in ah hiai bang thilte hung tung ding ahi chih Laisiangthou in hon sinsakte khawng i et chiang in ah, a tung ta khenkhat le um hial thei ziakin, Toupa kha hung pai dek ta nalo di hia, chi khawng lungsim a um a. Huaiziakin huai hung pai hun di theilo ahihman in, a hung pai ma a kuapeuhmah kimansa a um a, kigingsa a um a, Toupa hung pai tuak ding a i na um hi poimaw hilo hiam chih ziakin a hiai thu gen ding a hung kisa ka hi. Huan a den a kon gen tâk bang in ah, sina khawng Toupa tawh i kituak hun ding, Toupa kiang a tangtawn a i um khawm, i um theina ding a kong kihonna hi ahi ziakin, hiai tawh kisai a kimanna i neih kei leh, mi hepihuai pen hi kha di hi ziakin a, tuni'n i kiman hia, i kiging hia chi kha i kingaituana hile uthuai ka sa hi. Tua i sûn tâk tawh kisai hung kigen a, khalam thu ah leng a pute'n a hun gen ua, khalam ah le muanmawhuai hetlo, Toupa kiang ma tung ding a lametna a neih thu bang uh leng a hun gen ua. Huchi ahi lai lai in a, ama it a, ama sûn a paite'n le, ei le, ei tungtâng khawng hung kigen chiang in a, ama tawh kisai ah bangma khalam ah muanmaw nang leng um kei, ka lung a muang, a hon chih chiat thei ding uh hile uthuai i sa ahi. Khatveivei chiang a gen di um hetlo bang a leng ki um kha thei. Huchi hilo a ei tungtâng gen a hung um chiang a le, amah zaw ka lung a muang ma ma chia i inkuanpite'n a hon gen thei du. Amah tawh kisai a bangma khalam thu ah leng muanmawna ka nei kei uh. Huan a, a hinkhua zat dan ah le, a dam lai ma ma in a le, etton tâk ahi, chia gen a i um theina ding un, tuni'n a hiai a Pa Thang sûn a i paikhawm lai un a, en le, ama hoihna i zâkte, ama tawh kisai i zâkte, i theihte kha ei a din le zirlaina la thei chiat le uthuai sa hi. Leitung ah i khawsak lai in, tulai bang bik tak in a, i tu ma deuh bang in a China ah hiai Covid bang bang natna khat um thak nawn ahi, a chiu a buaipi ma ma uh ahi, a chiu ahi. Covid bang le hung tun ma in a China ma a hung kipan ahi a, China kipan ahi chi'n a gamla pi a kipan dan a i gen leh, ei kiang bang hung tung ban chih dan ahi a. Natna hi leng tuamtuamte bang leng khawvel ah a tam ma ma ta a, khenkhat lauhuai pipi bang hi, khenkhat ahihleh a hun zir ah hung bei thei zel bang leng um, huchi khawng a um vingveng a um a. Huan a kidonate khawng bang leng a tam a, kido en leng gâl i nei a, gâl do in i um a. Tulai a kidonate kha bei pah pah kei leh kilawm, a kum a kum a sim dai di kidona dan ngen pian in a hung um kha. Ukraine a kidona bang, ahihkeileh Israel lam a kidona bang, ahihkeileh Myanmar lam a kidonate khawng leh ei lak khawng bang lei tho in a, kial nasa tak takte bang a tunna bang ana um a, tua dan khawng i kha i khawvel ah i thil tuah dan ahi. Huai kha Mathai bung 24 châng 4 a kipan châng 8na in le ana gen ahi a. Hun nanung lam ah thil hung tung dingte chi'n ana gen a. Huai chu Pathian thugen kinei, Pathian thugen taktak leng hilo, hilele Pathian mi taktak mah bang a thugenna nei thei bang, ahihkeileh kei kha hung pai ding Messia ka hi, chia a kigen gen thei ding bang um, kido husate, kial leh zin lingte um ding ahi. Himaleh hiaite nauvei kipatna bang lel ahi, a chia Mathai bung 24na chu. Huaiziakin a pilvang unla, kuama kikhemsak kei un, ana chi ahi. Nauvei kipatna ding, nau paite'n a nau a neih di chiang un a nauvei ua, nau a pai sung kha kua a hung hi a, a neih di kuan ma ma un a vei ma ma ua, huchi'n a kha kua zaw in a tângpi in a nei uh ahi. Huchibang deu in a khawvel thilte chi'n a hung kilumlet dia, thu chi tuamtuamte hung tung dia, i chia hung kipei, hung kipei dingin a zawh chiang a kha, huaite chu hun nanung hita hi, chi etsakna hi ding ahi chi'n a Laisiangthou in a hon hil ahi. Huan a Timothi khatna bung 4 châng 1na bang ah le ana gen a, hun nanung lam ah pimangna khate, dawite, thuhilhna limsaknate, ginna tawpsannate um ding ahi, chih khawng leng chi'n ana gen a. Hun paisate leh hun hung tung to zel dite khawng i ngaihtuah chiang in a, i Laisiangthou in a hun nanung a hung tung ding ahi a chihte khawng bang le hung tung hiai hiai ta hilo hia hon chisak ahi. Thugen kilawp tawp ma ma bang leng ki um. Zan lam zek a si ka va vui khâkna bang ah le lak a lak lo a thugen a kikhawlsak khat bang um. Tulai in a vangam hawna thu khawng a gen nuam di bang hun khop ki om lai chi dan deu khawng ahi a. Mang khawng gen gen u lai khawng ki om, huai khawng a kinga kisulungkim mai mai bang hun khop ki om in chin. A khenkhat in huaite khawng kingai nuam ma ma hi zel, la Pathian thu la hiat lo chi dan ahi. Hoih deu in a ngaihtuaina vangam hawh dan di khawng ngaihtuaina gelhkhian huai khawng baihat in gen le chu ngai a ngaihnop huai mai thei ahi. Hilele tulai in a Pathian thu bang a gen a, huchia kivei bang ki om thei zel lai chih chiang in a, tuate khawng kha tawpsan leu hoih ding ahi. I Laisiangthou simna ah Marka bung 13 chang 32na ah, i Toupa'n a a hong pai hun ding, Pa kia lo ngal theilo, angelte'n leng theilo, ken leng theilo ka hi. Hilele hong pai kik nawn ding ka hi, chi ahihman in a, a hong pai kikna ding thu tawh kisai a hon genna ah, tuni'n khatveite hong pai ngei ngei ding ahi, chi i manghilh kei dia. Pilvang unla kiging in um un, chi ahihman in, Jesu hong pai nawn chiang a man man lo a i om khâk ding lauhuai sai ziakin tuni'n a hiai thu a kikhamuan ihi. Jesu hong paina di thu kha sawng ni in a kikhen a, a khatna kha rapture i chi ahi a, huai chu leisik kha lo a hong pai dingin hotdamtate hon la di. Huai kha ahi, eite'n leng lamen a i na ngak. A nihna pen ahihleh leisik kha hong pai di ahi a, huai kha second coming i chi ahi a, huai chu leitung a vaihawm dia hong pai ding ahi. Himaleh hong paina masa rapture pen a mi siangthoute lâktohna hun hong hi di ziakin a, huai hun pen lamen tak a i na ngak ahi a, haksa sim, ahihkeileh leitung ah gentheina, damlohna, haksatna tuamtuam tuak le hang le, huai lametna nei i hih ziak a kha kukal tak a leng leitung ah kipang zo ahi. Bang hun a huai hong tung ding ahi a, bang hun a Toupa'n ama ate hon la ding ahi a chih theilo hi lai in a, tu i damsung hun pen thupukna i lâkna hun hong suak ahi ziakin, pilvang unla, kiging un a hon chih kha tuni'n a bil a bah chiat le uthuai ka sa ahi. Pilvang nuam lo a, kiging ta nuam lo a, kiging nuam lo a hichia ei ut i dah a i khawsak leh, den chang a hun hong kikhel kha thei ahi. Etsakna in a hon gen a, huai chu mi khat khualzin dingin a, a hong kik ma a kongkhak ngakpa, kongvengpa kiang a kiging a om dia thu a piak dan ahi. In neipa khualzin a om bangzik chiang a hong kik ding, zankim in maw, ahihkeileh sun in maw, ahihkeileh nitâk lam in maw, a khuan in maw, zingkal in maw chih kitheilo ahi. Hong tung gige thei, in neipa hong pai kik gige thei ziakin a, mansa in a, kigingsa in a ana om un, chi ahi. Huan a, hichia kigen khat a um a, Mathai bung 24na ah, hun nanung kha i Toupa hong pai di chiang in leng Noa hun lai bang hi ding ahi, ana chi a. Ahihleh Noa hun lai a bang thu um a i chih leh, Noa hun lai in le Noa in a long a suih kha kum 100 vel lut ahi, a kichi a. Hileleng Peter thon khatna bung 3 chang 20na i mu bang in a, huai hun sung in leng Pathian in a dawh zo tak a ana ngak ahih thu a kigen ahi. Himaleh aman a kiang a thupepa a theichian a, huaiziakin Pathian in a long bawl ding a a sawl, ginom tak in a long hon bawl a, mite'n a nuihsan ua, mite'n a limsak kei ua, a ngaisak kei ua, amau utna na um chiat uh. Hilele, Noa in Pathian deihsakna tang ahi ziakin, tua bang a long hon bawl, a bawl zoh chiang in a tuichim a gawt in a um mai ma ahi. He khawvel thilte pawtsan ni nei ding i hi. Huaiziakin khiak lah pen in nei kei ni, Toupa mah bel pen in nei ni, chia hon sinsak nopna hi ziakin a, tuni'n tua khawng i lungsim ah um leh uthuai ka sa ahi. Lot a hun lai in le khelhna a uang ma ma mai a, himaleh Pathian in amah bêl mite siatna kipan a hon khia ahi thu i mu ahi. Tua Laisiangtho simna ban a hon gen chu, huchilo zaw hong pai gui dia i mu in a hun mu kha ding, na kiang ua ka gen tu mi tengteng kiang ah ka gen ahi, kiging un, a chi hi. Huaiziakin i maban ah i tuak ngei ngei di thu hong tungte i theihsa ahi kawm kawm in ah, tua Toupa hong pai hun ding, hong pai ngei ngei ding ahi chih leng Laisiangtho in hon sinsak ahi lai in, eite Toupa tuak dingin ah i kiman hia, i na kiging tau hia? Huai hileh kiman in ah Toupa tuak dingin ah kisa lehang, mi hampha hi ding i hi. Huai hilo a thu hoih la hoih a kikhamuan di hilehang leng kikhamuan theih tham ahi lai in, i tangtawn thil ding, i tangtawn hun ding ah i chian kei mawk leh tuni'n ah patauhuaipi hi ding ahi chih paikhawmte'n ah phawk le uthuai ka sa a. Huaiziakin hun nanung lam ah ding ta i hi. Toupa hung pai hun ding, khenkhatte bang in ah a genkhawl, a genkhawl ua a hun leh ni kitheilo ahi kichi lai in, genkhawlna khat bang ah chu tu 2025 zawh chiang a hung tung di chi a genkhawl bang leng um ahi. Gen theih teitei sawm, kuama'n a hun theilo ahi chih lai a le a hun gen teitei sawm khawng ki um, mihingte kha huchi khawng kihi ahi a. Hun lai peuh a hung pai thei ziakin ei huai dingin ah i na kiman ta hia? Huan a Toupa hung pai ma leh sina tung thei gige lai in, bang hun chiang in i tung ah hung tung dia chih theilo ziakin, Toupa tuak dingin i kiman diam chih kha tuni a i kihanthawn nopna leng ahi a. Tuaisun tâk Pa Thang bang le, hichia hung gim kha sawt nailo in ah ken ka thei a, hung kisukhial kha a, huai nung thokhe nawnlo, sim a um. Zan bang a le hichia nâk lep lep lai kha, tawldam tak a chia hung khawl in chin chia bei hi mai ma. Bang hun a hung tung di chih i theilo, khatveite chu hon sihsan ding ahi chih i theihte leng a sih chiang ua kha guih kisa tho tho ahi maw. Paikhawmte, Pa Thang luang tungtawn in ah Toupa thu in ah i kihanthawn ahi. Toupa'n a thugente theisiam dingin hon gualzawsak chiat ta hen. Thumna ka hun nei ding. Zan leh tuni leh tangtawn a kidang ngeilo ka biak uh Pathian, na hon nusia kei a, na hepina na musak lai a, na dawhzawna ziakin tuni tanpha ka hinnate hon hoisak lai na hi chih phawk in na min hon phat in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Thunei pen hung hi a, nangma'n hon luah dim a, hun hung pai zel ding ah leng thawmau hetlo a intekte kalsuan thei dingin, na pina leh na kithuapina leng deihsak in hepina ka hon ngetsak ahi. Van Pathian, Pathian hing leh siangthou, thupina, phatna leh pahtawina tengteng nangma hon pia in, intekte â ding leh Pa Thang it leh ngai a suante â ding a, na khamuanna leh na umpina hon ngetsak in, Toupa Jesu Khrist min in na kiang ka hung thum ahi. Amen. Tuni'n ah, ha lamte le man ta hi man un ah, la tel ding ah, monu la tel i sa ding a, i vekpi a dingin ah, huai sak zaw chiang a hun khâkna Upa Vungkhanmang in hon neihsak di. Huan ah limlâk di tawh kisai intek lamte'n ah a deih bangbang un ah din chia hon sa zing leu maw. Ka unaupau Pa Thawngkhanthang, a leitung khualzinnate khawltawl dam ta leh chin, la van in nuam, Eden thak in nun nuam, ama ding a sehsak tun ta'n ahi man la kiang kipahthu kon gen masa lai ahi. Pa van a um, lei lam ah kâhna khituite leh dahna mittuite tawh kha khe mahleu, la van in nuam ah kipâkna dâkte, mopuaite thawm ging ding ahi man la kiang kipahthu kon gen nawn ahi. A hoi a genkhiak sakkhiakte ah nang a tam sem vualzawlna behlapsak lechin tin la kiang ka hung thum lai ahi. Maban ah han lam ah vuina hun kon la lai ding ua, hiai ah leng nang hon kithuahpi a, tawp pha na vâk tak a hon zawhpi dia na khut muan hon kikemsak in, hondamtu ka Toupa Jesu min a kiang ka hung thum hi. Amen. Lungngai genthei buaina ka leng na gamdai, lungmuan ong lo khamna'n gibang hon khen, dah a luan khin ula, hui bang mau na ngen, sia nawn a lang kha, ham bang hon huai in. Zion khawpi et lo, sun chin gâl in hon ve, lungdei khensate, laitual lenna gam. Sun ni tum lo va, Jerusalem ah, nun nop tawp lo zai dei, aw in leng diam diam u. Sim lei buaina te'n a phâk nawn lona mun, thian mang ang li bêl in tut khawl tang e. Sim lei ngailo pahna puan bang hon tuam dia, khensate tawh dawn bang kituak nawn di. Zion khawpi et lo, sun chin gâl in hon ve, lungdei khensate, laitual lenna gam. Sun ni tum lo va, Jerusalem ah, nun nop tawp lo zai dei, aw in leng diam diam u. Tun kâl ka nga la ngei van khawpi et lo, mi siangthote â dia bawlsa gam nuam, lei gimhuai bêl a va bang le nang gam nuam, ni khat ni chiang tua a ka teng sam ding. Zion khawpi et lo, sun chin gâl in hon ve, lungdei khensate, laitual lenna gam. Sun ni tum lo va, Jerusalem ah, nun nop tawp lo zai dei, aw in leng diam diam u. Vantung thang, van gam khawpi e lawm a, lusûn dahna luan khi dai bang theng ding, suang manpha a kisêm sian siang gam nuam a, sulkik le lo va bang ka leng ta ding. Zion khawpi et law, sun chin gâl in kan ve, lungdei khensate laitual lenna gam. Sun ni tum lo va Jerusalem a, nunnop tawp lo zai dei, aw in leng diam diam u. Ei zaw chiang in a mangpha khâk nuamte'n beisai lai in a, mangpha khâkna tin i buai dia. Huai zaw chiang in a YPA te'n a hun la lawm ding uh ahi. Pathian thu ngai khin i. Ngai un, thuguk ka hon hil hi. I vek un i mu khol kei ding uh. Himaleh sawtlo kâl in, mitphiat kâl lo in, pengkul nanung pen a hong gin chiang in i vek un hi lamdan in i um ding uh. Huchiin pengkul nanung pen a hong gin chiang in, misite muat theilo a kaitho in um ding ua, eite leng hi lamdan in i um ding uhi. Hiai muat thei in muat theilouhna sil dia, hiai si thei in si theilouhna sil ding ahi ngal a. Huchiin muat thei in muat theilouhna sil a, si thei in si theilouhna sil hun chiang in, huai hun ngei in zawna in sihna val ta chih Laisiangthou dikna a hong tung ding. Toupa'n a thu'n vualzawlsak hen. I ngai mahmah pa L. Thongkhanthang, leitung ah kum 91 hun a zat zaw nung in a Toupa'n a tângtawn mun a dingin a hinna a hon lâksak ta a. Tu'in hiai nasepna leh mawpuakna saptuam in a hon piak tawh kiton in, hiai mun i Toupa hong pai nawn hun a ngâkna mun hi dingin, tu'in Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh min in ka vui ahi. Amah itna, i ngaihna, i latsakna din sûnna hun sau lo zang dia gualzawlna ka hon gen di. Hinna leh sina tung a thuneipa Pathian in mihingte khatveivei a tângtawn mun ding ua a lâk zel a deih lam ahi bangin, tuni'n hiai ah i kingai ma ma Pa L. Thawngkhanthang pumpi i koihkhia uh ahi. Himaleh Toupa Jesu Khrist hong pai nawn hun chiangin, leitung leh tuipite'n a misiteu pekhe ding ua, Jesu Khrist a hinna ni a site tawh, tua hun chiangin i Toupa mai ah i kituak nawn ding uh ahi. Tu'in i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hepina leh a Kha Siangtho umpina, khamuanna, sisuna, lungkham leh dah a umte tung ah tu leh tângtawn in hong um tawntung ta hen. Amen. Mangpha khâkna nei nuamte nei dia. zel e.